Tuni hi kachanu Nemneining, Ningcha kilhah ni, tarik 4 March, kum 2021. Tuni nikho ahi. Nungah Nemneining, Ningcha kilhahna nikho chu tuni hi ahung lhung tan ahi. Akilha ding nu hi apa min Lenkhosat ahin, anu min Lhaikholam ahi. Amun hi ahile B. Aijalon, Emmanuel ECA Church. Kei hilanga ding hi, kei kanaote lah a pasal athumna ahin, mounu ding, nungah Nemneining apa, Pa Lenkhosat chu ahin, chu ahile, akilha ding nu, nungah Nemneining, Ningcha anu ahin, amin ahile Nu Lhaikholam ahi. Chu ahile, kei inneipi ahin, anu Len ahin, amin ahile Nu Hatnu, amin lhingset chu Nu Hatkholam ahi e. Chule, hiche langa hin, kaninu aumin, ga ding u ahi ni. Ama hi kapate sopi numei chang khat seh seh ahin, kani Ningnem ahi e. Tua hi DM venga aum e. Ama hung hi tom ngai tah, ni kanei sunsun u chu ama hi ahitai. Tuni nikho a, tucha lang ho le becha lang ho laiya hi, an honna mun ahin, aban ban in amin min ho gasei khel khel louvin jong insung langa, keima insung langa, kasopi numei ho, jite ho le kachanu ajite ho, chule ajite ho toh, lai muna hi an honna anei u ahi. Hiche hi numei satha tunsa kiti chu hin tu hi asam jing lai u ahi. Tua setting lai hi Pa Jamkhokai, Vengnom, ama hi sasam them loi tah khat. Langa ho hi tucha sesen, hiche le Pu Pau jong ahin, amun jouse a poimo mama jing khat chu ahi. Langa insung langa buhon ho hi, tu chunga mou kilhanu Ningcha anu in, Vengnom Aizawl an phei a dinga an hon them cheh a lhandoh nute ho chu ahi tauvin ahi. Amaho jong kipah uve, kei jong kakipah e. Hiche laiya Songkholvom a, ama hi ahile, pasalte langa atubul pau, abe pau. Ama hi jingkah matah a pontho tah a, loi ho an puisa ahung ahi. La um kho ahile, an nei jong hi, kei langa dinga seiya kit le tucha hi kit. Pa Ngamngoulen ahin, kei chanu atahpen, in neipu ahi. Langa hi tucha pang, sa langa khu, alopna langa khu, in nei a pang kit ding ahitai. Cha jong hi, kei tute ho mama, Irene loipa, Pa Hengousat ahi. Nute lang ho hi, cha-om a dinga, tuni a dinga hi, lai area dinga cha-om athem cheh, kilhengdoh ahi tauvin. Amaho cha-om sa hi, tuni a hi, don ding ahin, jingkah a pat a kipan u, tu geiya hi kichol nailou ahiuve. Lang khun, Upa pu ahungin ama hi, hilai houin Emmanuel houin a dinga hi, Vice Chairman ahin, ama jong hi insung lang mi jong pute langa jong alang ni ni a hi pang ahi. Chua ding hi, ka upa ahin, ka u Nehkholen Simol a um ahin. Insung thalhenga hi ama hi langa hi, mi upa a, in neipa a kimang jing, ka u Nehkholen Simol chu ahi. Chua ding hi ahile, pasal nga lah a, kei naote ho lah a, kei noiya chat pasal anina ahin, Pa Paokai ahi. Hiche hi ahile, numei nga pasal nga kahiuvin. Chula a chu mi unu pen, kei chunga ahen penpen ahi. Amin ahile Nu Nemjavei. Tua chenna hi ipi ta? Lhangkichoi. Sa diu, Thangkichoi Vangkho a cheng ahi. Hichea camera kap kap, langa camera kap kit jong hi kei chapa Henlen Kap Boipui tiu chu ahi. Nga ta pen. Kanu u ahin, nungah ham, nupi ham jong kahet lou, toh ding jouse hi ti daldal jing le. Ama hung kisem man lou. Hiti khop ma hi insung ngailu, kanu u, kaneisun u chu. Ama ahin, amin ahile, Nu Ngailam ahi e. Kei nao, kei penpi ho mama ahin, amin hi Nemkhovah ahin. Ama hi tu chunga dinga hi, an neipu, sabolna langa na um pa ta chun, tuchana atoh hon a, toh ngai ta a. Jan hi a kipat na hi, boi hon ahitai. Achenna hi K Salbung a um jing lai u ahi. Apa te lah a, apa Henminthang Kuki mun haosapu, ama jong ngailutna neitah in ahung lha in, ama hi, tu intending candidate na jong hi leimata a dinga ahin, ama hi, ihet diuva kahin phondoh ahi. Bana hi le Gangpao ahin, lai Aizawl a um ahin, kineppi umtah khat chu ahi. Jouva kana seisei la naote ho lah a khat avat kati chu nao L Seiboi tia ihet u. Amin lhing chu Paokhosei ahin, Tuinom a. Nemneining pate ho sese apeng khom ho lah a pasal lah a neopen pa chu ahi. Ajouva khat avat itiu langa hin aumin. Hichea hi, Upa Tongthang, Thangboi Kuki muna um ahin. Kei penpi ho lah a, pasal lah a, athumna pa chu ahin, amin ahile Tongkhothang. Nemneining, tunia kilha ding, ama dinga jong apate ahi. Langa hung ding ho ahile, pasal te lang, mou kilah ding te ho chu ahung masa ho phabep khat ahiuvin, chea ding hi, mounu nungah Nemneining ati apu ding pa ahin, amin chu ahile Thanglenmang Tuinom ahi. Ati api ding hi hiche hi ahin, amin chu ahile, Chochong, Chongboi ti jeng ute. Chongneo. Ahin, nungah Nemneining ati api ding nu chu ahi. Chule hilanga ding hi, agaji neina ding, Tuinom KCC houbung secretary pa Letlun ahi. Tengle, chulanga hin, KBC, Tuinom KBC houbunga head deacon pa Onkholun, KBC head deacon ahi. Adang hi, hiche hi, aloinu, head deacon pa aloinu ahi. Nengboi, amin chu Nengboi ahi. Adang se hile amahon, aman ahin kilhonpi. Ama hile janlhah jong veija khom akikap tan. Ama hile, tupa u ahi. Langa ding khu, jan lhan jong in sei tauvin, ama khu bepa chu ahi jing jeng e. Ama khel in achapa jouva, sabolna langa, bepa u iti pau, apa ahi. Apate mama Galbung haosapu, amin ahile Pa Lenkholal, Galbung haosapu ahin, insunga Nemneining dinga apa mama ahi. Dang ho hi kana sei, ajouva Kaipu a inneipi chu, Kim hi, ama hi ahi. Kuki muna um. Chang chu hintin. Ama hi le, nungah Nemneining tunia kilha ding nu, ama anao, pasal chang khat. Amin Henminlun ahin, akipom hi achanu ahitai. A u tunia, amin jong hi Lamdeifal ahi. Chule, huchita Mangpi, Mangtinlen. Kei chapa Boipu noiya ahin, ama jong hi Nemneining a dia anaote ahi e. Khat hi kei sopinu Nemkhovah Sarbunga nu chanu ahin, chule le kei chanu ani channa Hoineo toh Mercy langa hi Boichang dan ana hi. Dungjui chun phat ana pan tau hitin, jingkah pha eimusah uva, tuni kin gonna dinga amun le amol a, atacha a, eipuilut u i Pau Pathen amasapen in, i thangvah uvin ahi. Nabonchauvin jingkah pha. Pathen loupina chang hen lang. Kin gon, mun khat, angpi khat, simin kating. Jou ding chule, aban abana, ina chal ding u hung hinte. Gollhahna kin gon, Emmanuel Church, ECA, B Aizawl Churachandpur. Nungah Nemneining, Nengcha Haokip. Houdan tenga kin nei dia lhadohna. Anikho March 4, 2021, aphat 8:30. Minister, Reverend Thangjakap Changlui, Area Pastor, M Songkhel Pastor Area. Puihoi, Pa Letthang Doungel, Joint Secretary, Church Committee. Kipatna tao, Upa S Paongam Haokip, Chairman EYD. Lemna thusei, Upa L Jamlun Haokip, Vice Chairman. Vachoila, Nu Nemsemhoi, Maicham semna Nu Lhailam Haokip, Nengchanu. Kin thempu phat hung hintin, jou tengle Lapung Church Choir ho a kon hintin, houbung te phat na Upa Lamkhosei Mate Secretary hintin, Lalapu te phat hintin. Chutengle, Vachoila hi Nu Nemneijem hintin, houlimna, nungah Nengcha a kon hintin, chule inneite phat hintin, chule kilhadohna, gon sohkhomna Reverend Doctor T Amphathang hiding ahin, hiche kah lah a chu gollhang Mangtinlen, Pathen vahchoila sa dinga ina kigonpi ding u, hiche kah lah a chu iga jelut diu ahi. Hiche tu jingkah phat na ikimanchahna ding u chomcha hintin. Tuin, iphat ho jouse Pathen henga vopsahna, thangvah taona mang dingin, Upa S Paongam, Youth Chairman ama phat telpeh e. Van le leiset sem, hingjing ka Pathen u. Kataonau hatna neisan peh uvin, tuni nikho hin, hiche Emmanuel houbung a kona khangdong khat, chanu meldei umtah, Nemneineng Nengcha hi, Pakai, kataonau le kalunggel dungjui uva nangma in tunia hi kakin gon ho neisuhbulhit peh jal uvin, kakipatna mintheng sangtah in kahin thangvah ahi. Adeh a navahchoi nasa ding ho ahin, houlim ding ho jouse jong, Pakai lhagao a nangman neidinpi uva, ngailutna nangma a dinga phatchompi thei ho tongdoh thei dingin nahenga katao in ahi. Chujongle adeh a kin thempu jong nangman nahin manchah a, vangthompehna kin ho henlang, ipi jongle chanu a dinga ahinkho a suhmil theilou ho naphattheiboh chan nahi dingin ka program ho jouse nakhut a lanin, Nazareth Jesu min in na-anga tong tauvin ahi. Amen. Amalam deu uhen kilom u hitin, aban bana hung tou ding dingin. Kipa umin, tuna bana lemna thusei dingin Upa Jamkholun Vice Chairman phat napeu te. Amasapen in, lamna le phat pha eipeu i Pa Pathen thangvah in umhen. Kipa umin, tekah hin, Pa Lensat le Nu Lalam a kona Laigilga chanu tahpen, houdan thenga lhahna ding program, insung mi alang alang a kigonga, aban bana nache a, lhahdoh thei dinga, amun amol eilhunsah pau Pathen koma avel kipa thu kahin sei kit nahi. Tuni nikhoa hung ngailutna hung kalsong, hung lamkai ho ihiuvin, pate ho, nute ho, laiya gamla ho, ahung ho jouse, ngailutna hung ho jouse, nangho chunga kipa thu kahin sei nahi. Ipi jongle, tuni phatna chanu Nengcha lhahna hung kalsong, ngailutna jal a hung kalsong, pate ho nahiuvin, pi le pute ho nahiuvin, pi le galte ho nahiuvin, akoi akoi hile hung ho jouse chunga houbung thakhel in kipa thu kahin sei nahi, kakipah e, chan tante. Tujingkah hi mou ilhah u ahi, ilhahnu hi apui ding ho um mong nam ti khat vei ga veu hite. Moupui ding ho, amasa in alhunna dinga, ate te alhunna ding insung mong mong hung ding leu chun kipa um inte, amasa in alhunna ding insung mong mong. Ei, kipa um e, tun abon in ahung kon jouse insung mite ho, abon in hung ding u hen o. Kipa um inte, natou u. Abu tile, tuin, alhadoh lamte, alhate insung mite ho jouse. Amasa in anu le apa hung ding hen o. Tun insung mite ho boncha hung ding u hen o. Pathen mina, hitabang kin hi gon u hijeh in, amaho insung teni jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Tuna bana Pathen vahchoi la sa dingin Nu Nemsemhoi ama phat hin lo dingin phat ga peuve. Nu Nemsimai in Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh uvin. Ama hi Houbung Secretary pa Upa Yamsei mounu ahi. Tuna bana Nu Lhailam Ningcha anu in maicham asempeh na, aman hiche maicham asemna kin chu ngahpeh ute. Ka kipah e, Pathen in phat mantam tah eipeh a, tunia tabanga ka chanu neina dinga, lhahbungna kin na dinga, houlim thei dinga, damna phat pha mantam tah eipeh pa Pathen masang a ka kipah e. Ding le ngailu a, king le kang a hung ka sopi, ka u ka nao, ka nu ka pa te ho jouse jong nei khohsah uva, tabanga ka insung uva chanu lhahna kin a dinga vangchompi thei dinga hung kalsonpi jeh uvin nangho chung cheh jong Jesu min in kipa thu kahin phong in ahi. Chomcha khat sei ding kati a le, tuni gei a dinga ka min umna nana themkhat beh Pathen loupina kasei doh nom in. Adeh in thil hitabang, houdan thenga jineina ti jong hi, adeh in houbung sunga nute hon, khangdong te ho, chate, nungah gollhang ho, houdan thenga jineina dingin, mitlhi phat tamtah taona le kimang khom jin, mun tina houbung tina nute hon um iman ding kagingcha in, minu, mipa koima acha houdan thenga jinei ding anom lou ding umlou ahin. mi tamtah chun ol lou thu ahi. Hitobang chun kei jong hiche hinkho hi kana gel lai hin, phat chesa gasei leng. Achesa 2001 lai chun ECA level a hin Priscilla Camp kiti, Laikhol mun a khun ana um in. Hichea chun tua pastor retire ahitan, Pastor Thangkholun hi promoter ahi lai in, Kuki mun a kei, Kuki mun a ka um in hichea chun, Leimat area dinga khun, nute committee member kana hi jeh chun, ECA lamkai la ho gon dan a chun, Pastor upa ji ho le haosate ji ho ati dan ahin. Pastor Thangkholun chun, lamkai ECA area chunga lamkai ho jouse nahung ding e tin in kai doh ding ahile kahung uvin. Hiche kaga sei nom na chu le Pathen eihoupina khat kasei doh nom ahin. Hiche Priscilla Camp a chun, YP Chinkho hi speaker ahin, ama thusei ni khat hin ama in, Pathen vangboh channa chate chunga vangbohna ho le taona ga ho loupi dan asei in. Hiche chun ama in taona hi Pathen in achate taona chu asan ding ahin, ahinla taona lah a thilbol thei pen chu an ngol a taona hi Pathen in giltah a, achate dinga taona an ngol kiti kichuh gimna pa hi Pathen in asang e ti hi asei in ama hinkho ahin, hapta khat sunga hin Wednesday niseh le hin insunga kachate ho, ka insung kamoute ho hin lang, moupha kanei na ding, kachate ho houdan thenga jinei na ding ti ho hin, Wednesday niseh le hin Pathen angvel in an ngol in taona kana mang ji ati. Hiche hin asei lai chun kei jong tohcha mama jeng in, apet a hin, Pathen in kalungthim a thu asei hin tin ken jong, hiche chun cha thum bou kanei nalai hin, neocha cha hin nalai uvin ken jong tua pat in, Pathen koma kilhanna kanei in, kabol thei sun in thinglhang gam a cheng chu, hapta seh a an ngol chu la kijou poi tin katin. Kahitheina khamkham in, kajo khamkham in katin, Pakai kei jong tulha hi September ahin, in kalhun phat le October date 1 a pat in lhasinga date 1 niseh le hin ka insunga kachate houdan thenga jinei theina ding hihen lang, ka insung Pathen umpi kachan theina dingin an ngol a katao ding ahi ti chun Pathen koma kana kilhan in, Pathen jal in hiche chu kana sujom in, thinglhang a i um lai chun lou a i kon lai le hin lou vaikon chu ani neh le van a kichol jin ahinla kabu di chu kakipoh jin. Sun tou phat chu 12 pung 1 a sun kitou ji ahin. 12 aval phat le hun, jing an ne dan chu kane jin. Hiti chun kana kiham bol Pathen jal in tuni chan gei hin Pathen in ei umpi in hiche chu mi ding in imacha hei jongle kana jui khat, agui khat kana china pa chu kahin gel in ahile. Phat ni ahung che, hung che, 2001 a pat a chu, 2 a pat a chu hung kisim ahile. Tukum hi kum 20 ahung lhinna ding ahi. Hichun kei le ka inneipu Pathen in gou eipeh hon, Laigilga chate ho hi numei gup pasal khat ahiuvin. Hiche lah hin tunia kilha ding nu Nengcha hi atahpen ahi nai hijongle ama hi, atahpen ahi bangin anoi ja hin mi ana jinei in amani dan louvin ana jinei tai. Ahinla, akipunan hin alona che kihepoi. Pathen in eihoupi jin. Kachate ni jinei hen lang dan louvin jinei jongle. I tao tao a le ni khat le hin khat chunga hung lhung ngan ti ti pai kakinepna khat ana hi. Hichun kakinepna ga khat chu aguilhunna, tuni hin kum 20 ahung lhinna ding ahi jin. Tobanga kachanu Nengcha in jong, nu le pa che ana ngai a Pathen houdan thenga jinei ding atum a, api apu anu apa ti ho choisang a tobanga Pathen phatthei chang thei dinga hitobang dinmun adin jin Nengcha chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Thil chesa ho hi kagel jin ahile phat chesa ho hi, gel phong iti bang in tamtah hung kilang ji. Adin Nengcha hi insunga mi u nupi ana hi in, 2001 chun api tehse le apu tehse hi lang, ila pi le pu koma um ding phat hin. Ka u teni in kanu le kapa hung pui phat hin, Nengcha jong chun api le pu ana chui in ahile. Lai veng nom a hin school kaina um den den in. Hiche chun api le apu te koma school kai hung um lai chun, class 5 chan an rilun a khun ahung kai in, hiche jou a chun, JNV a ana try in ahile, hiche chun, api le apu te hon ana try sah un ahile, JNV a class 6 a hung in. Hiche a pat chun hitia kana kilhang tou tou, but ama hi phat tamjo in na hi ka um khom pouvin. Ahinla, mi u nu lhet ti chun mun chom a um phat le jong. I lungkham nau chu i ga sei a, ama hin lhamon jin. Hichun ka ngaito le le a, tunia ama jong, anu apa, api apu, insung ho dalha a, kinglei thei dinga Pathen in damna man tamtah apeh kit in. Ama jong minu khat dinmun a hung ding thei ding ahi tah in. Pathen in phatthei boh a chuteng le, insunga nu le pa in, ka khopha nau, ka lhinlel nau tamtah um nan ti jongle. Pathen in mi umpi teng ahile, alhasam ho jong chu akhukhum teng a Pathen in, Alikhu dinga le Pathen phattheiboh tamtah chang e ti pa hi kasei nom in. Chuteng le, tuni hin, chanu Ningcha jong, ahingnu, nahingnu, nanu khat kahina jal in, kahin thai lhahna nom chu ahile. Mihem in ipi sei vangin, ima jouse ijakai hi Pathen apanna uva ahile, ibol jouse hi panna bei ahin. Sum le pai sana dangka tampi kinei hen lang, damtheina tamtah kinei jongle, idamtheina jong chu Pathen ahin, Pathen bel lou te a dingin, imacha thou poi ti pa hi Ningcha koma kahin sei nom in. Hichun minu khat, nahung hi ding ahitah jeh in, nathe nakhang, nanu napa, naji hen lang nasopite ho, insung mi lung natona dinga chun, Pathen nabel a, Pathen nakipuihoisah a, Pathen in nalikhu jona dinga, Pathen a nabel jing ding hi, nanu hina in insung maicham a kasei jongle, tuni jong mipi jan a hin kahin vailhahna nom ahin, Pathen jal in, service seidoh hen lang hin ahi jongle, kei le pa jong insunga, nikho tha a kilo tia hinkho nakimang hijongle, Pathen in eiumpi lhon in kachate ho, athim jilnauva jong Pathen in chihna ho apeuvin, chuteng le, Pathen in eiumpi lhonna jal in kachate ho chu, lhagao lam hinkho vang sangtah in kipui jou hijongle, tahsa lam hinkho in achihna uva jong, Ningcha jong lekha simna, education langa jong, apa jong akhel in kei jong eikhel jouvin. Tahsa lang hinkho a eikhel jou banga, lhagao hinkho a jong Pathen bel jing, kei anu sanga jong Pathen bel jing minu, Pathen umpi minu hina dingin, tunin ama dingin phattheiboh achan theina dingin maicham kahin sempeh nom in, tunin, ken jong anu hina in Ningcha, akalsonna a, amachonte langa Pathen phattheiboh chana, insung sukeh le, insung, mi insung anom tah ho sunom mo hilou dingin, apha ho, apha chea semdoh ding le, ahahsa lai ho a, a insung mite kichonsah nu, minu pha hung hi a, Pathen choisang ahinna a, Pathen umpi minu ahi theina dingin, Ningcha dingin maicham kahin sem e. Kei phat chu chu dan tin sei kilom le Pathen min in kingai lou hite, kati pa e. Tuin abana Pastor pa Kinthenpu phat hung hi ding tan. Reverend Thangjakap hi tutua MCO Girl Pastor area dinga area pastor ahin, chule ECA pumpi a hi ama office a youth director le thil dang dang tampi ana tuh khat jong ahin. Chule tutua hi senior pastor inei sunu loi ho lah a khat jong ahitan. Tuni jingkah aman kin tabang eiman dinga Pathen damna apeh jeh in ama jal in Pathen ithangvah uvin, tuin aman akin ho aphat hin lut dingin phat kahin pe e. Ichennau vannoi leiset hi boina hahsatna, lungdon lungjin, boisanna gam ahi. Hijongle Pathen in itaona ho asangin tahsan umtah ichanu Nemneini Ningcha, Houdan thenga kilhahna ding program ho phat ho, houbung nu le pate le insung mite toh hung ho, hung hunga. Tuin kah mi tijat hoi lai mun ti khom thei a um jal uvin, hitobang phat pha eipeh u Pa Pathen thangvahna sangpen kape in. Tuin kah hin, Pastor senior ho, ahin lang atong ding lai ho, chule houbung upa ho, houbung mithengte ho jouse, nabon chakeiuva ken jong tuin kah hitobang kin theng natong dinga kona kopna toh kilhonin kangailutna, kajana salam kahin bol in ahi. Kipah kasah in nu Nemsing hon pahchoi la ahin sah le akimui hi hoi jeng e. Tunin nu le pa anglunga, noptah in kitah in hinkho mang uvin ahinla, hetphah lou gam, hetphah lou insunga kakul ding ding ahin. Tuni Upa Dinmang toh keini hin Youth and Music kiti hi kum tampi kana pukhom lhon in, choir ho bang jinei dingin lhahna program a khatvei vei teng tilkhouna thusei ham ibang khat kin ho kamang hi. Kei hi iti emotional ti ding ham, amujet ti ding ham, choir ho Houdan thenga kalhahdohna program dinga jong hin, khatvei vei teng le kalhiso kom tamtah um jin. 1989, 1991 ti ho lah hin EC office a natoh Jat chom chom ho, account section ho, na kan tum pan ta ho hi, mi phate mama ahiuvin, katoh khom sung uvin jong, tun um ta hi jongle, tuni kal min Pathen thu a houlimna phat chomcha khat iga nei uva, Pathen henga taokhomna iga man diu ahi intin. Kei jong vangpha kisa lheh jengin, area pastor khat kihi jongle, hiche kin theng ho a dinga hi, midang dang houbung upa pastor dang jong um ahin. Hijongle insung mite le houbung lamkai ho a kona teisa ni ta kaga chan hi. Kei a dinga jong blessing ahi, ti hi kaga sei lhon hen lang. Ruth lekhabu bung 1 chang 15 na kasim doh kanom in, ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit tan lang, nanung kahin juina a jong hi, kinungle din neijol hih beh in. Ijeh inem itile nangma thina chan a kathi ding, najam kei na a kajam kei ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu ka Pathen, kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nathi buina a kathi bui ding ahi. Thinan eikhen lou ding, ima asei ve tapoi. Pathen in thu isim lhah nau ding tia phatthei boh peh u hen lang. Tunin chanu Nengcha kaga vailhah nom Bible chang hi masang lai Israel chate Pathen nam lhen ahiuvin. Ahinla Israel chate ho hi aphat jousen Pathen phattheibohna hi achang ding ding ahipouve. Ajeh chu pakhat veve tile Pathen lunghan atoh kha um um ho phat lai hi. Leng ho umlou lai phat ahi chun. Hitobang phat lai hin Bethlehem in family khat ana um e. Hiche hi Israel nam mi, Elimelech le insung mite ho ahi. Hiche hin Bethlehem le Judea gam ma hin kem nasatah ho tah jeh ahi. Insung le dinga Elimelech le a inneipi achate ho hi Moab gam, Manipur gam a ana kem. Lesson sim mun, mu lou. Pasal teni, achate ni jong ahung kitan. Hiti chun hiche family chu lungset umtah family, Naomi le amou teni toh hinkho ahin mang uve. Hiche chu a background ahi. Adan a insung nga kile kit dinga asei lai hin, ajehpi angailu thou hin abeng achom e adan a. Ahinla Ruth koma asei hin, hiti chun Ruth chun anom tapon, nachena a kache ding, najan gei gei na a kajan gei ding, nathina a kathi ding, nang kivui vui na a chu eikivui ding ahi, tin apang ding tan ahi. Tunin, Nengcha jong Pathen mina kalsoh in, vannoi leiset hi ikholjin nau gam chun, khatvei vei teng le nat le sat hi suhgel hi itoh khom u intin, thil dang dang a kona hahsatna itoh khom u intin. Ahinla, tuni chan geiya ji nei thei ding, pasal nei thei dinga, tahsan tah nungah pi ding seh hinkho napeh a Pathen, tahsan tah hinkho naman hi, nasuhchom ding ding ahi. Hijeh chun tunin hichen Pathen in hiche insunga kona thil kidang abol nom jeh jong hi maithei intin. Hiti chun hichan geiya chu atehpi a kona kinunghei dinga thulhuhna asem tah jeh chun Naomi in jong amounu chungchang hi ima asei be thei in. Hiti chun milim houna gam Moab gam a konin, Israel gam, Pathen in amite apehna gam hi ahin jon uvin ahi. Tunin hiche hi iga ven a ahile phat hung che peh in, hiti chun hahsatna gentheina tamtah atoh uvin, hijongle mi ngaitona thil hithei talou. Hiche atehpi athina athi ding le akivuina akivui ding, achen jouse a Pathen, a Pathen hidinga kitepna neinu Ruth chu Jesu Christa penna khanggui simna in minpha in ahi. Hijeh chun tunin iga seilou nom pen tah u chu, vannoi leiset hinkho vai hin, hinkho lhum kei uva hi kipa jing jeng ding, nopse jing jeng ding umpon. Ahinla, athupi pen tah vang nanun jong asei tan ahi. Thil sana dangka ijat nei, tui nei le nga ijat nei jong hi, jongle Pathen panna bou athupi pen ahi. Hijeh chun, naji neina dinga, tunin Christian insung sem dinga kipandoh nei tai. Hijeh chun Proverb lang gave na ahile, tahsan nopna le nakitahna chu lhasuh hih in, ati e. Hijeh chun tua jong hi, tahsan nopna pa chu namasapen nalai ngai ahi. Hijeh chun tunin kaga ngaito jin, mi hinkho hi seithei ahipon, nopsa ding ding dinga hi lung igel teng le khatvei vei teng lunglhah dai hi ta kitoh ding. Ahinla, hahsatna jong kipana jong um mong le ahi. Hijeh chun tunin, na inneipu a dinga ji mantam, inneipi manlu tahsan um nahi ding ikideisah uve. Asopi ho a dinga sopi pha nakahi ding tunin ikideisah nau iga phong uvin ahi. Namite le na insung mite chu nasuhmil jeng ding ahi. Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Tunin iga ven le eiho hi phung le chang sei mite ahiuvin. Tunin chanu Nengcha hi pen dola chu ipi ham, Haokip jong hi maithei intin, ahilouleh ipi ham khat jong hi maithei intin, naga lhunna ding te hi phung le chang eimi hijongle achom jep jong ga lhun maithei intin. Tunin hiche Bible chang hi interpretation alena jat chom chom ma ga le thei hijongle, nadalhah insung mite hi pum suhmil a, nasuhmil ding ahi atina jong hi neipon tin. Tunin hilai a nadalhah ding nanu le napa jong nalungset nangailun, nasopi numei ho jong pasal ho jong nalungset nangailun. Hiche tobang mama chu tuna hi, naga ji neina ding, naga pasal neina dinga jong hi, tunin nanu le napa tobang banga nangailut ding Pathen in napeh a. Hiche hin Samtipan aga sei, hiche ho jouse aga sei jou. Chutile lengpan namelhoi jeh a hi nadeichat ding ahi, aga ti. Hiche melhoi ti, tahsa melhoina jong hi khouvin tin, lunggel ngaitona nunchan khat chan hoina pa hi asei hi dingin katahsan in. Hijeh chun nalengpa chu napupa jong ahi, hijeh chun nangailutna anoiya jong nakun ding ahi, ati ahi. Hijeh chun Nengcha jong, na inneipu chu nang dinga nalengpa jong ahi. Hijeh chun kingailutna hinkho ho phatecha namanpi a, hitia chu ama dinga phatah nahi a, aphat jouse ama taopi le ama tilkhou thei a kibonna nanei ding hi tunin Pakai mina iga kitilkhouna ahi. Hijeh chun tunin mihem in imaban hinkho ding hi isei thei pouve. Ahinla isei thei sun um chu hahsatna kipana itoh kom uva Pakai angsunga maicham isem uva, ihahsatna ho Pakai hi itah keu le Pathen in hiche ho jouse chunga chu phatthei eiboh ding ahi, ti hi tuni chanu deium tah Nemnei nasuhmil lou dingin Pakai minin iga kitilkhou uvin ahi. Hijeh chun tunin hiche Bible chang Ruth bung 1 chang 15 a kona 17 kaven sim tan. Hiche nangin namelchih ding ahi. Hitobanga Pakai mina houbung mithengte le houbung lamkai ho, nu le pate ho ahin, tahsan umtah a jinei dinga ivailhah nikho uvin, ka pastor pa hiche Bible chang hi nasim ding ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Hijeh chun tahsa damsel in Pathen phattheibohna changum a kalsong a, mi nupha, jipha nahi ding hi tuni kideisah e ti hi kasei doh in tin, Pathen henga nao a dinga taona kahin manpi le. Hichu kei a dinga phat chai jong. Nemnei, Nengcha, Pathen in nu le pa laipil ga in neisim. Neinkho neocha nei a kona piling chan hinkai hoiya nanu le napa jeh in Pathen thangvah neiga peuvin. Chule tahsan umtah hinkho napi Pa Pathen thangvah neiga peuvin ahi. Hijeh chun Rebecca chu jinei dingin kalsong doh in aum laiyin, apa toh asopi Laban in phatthei ana boh uve. Ka naonu mihem asang, asang som in pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kengkot bulpi hin kapha uve, ati ding ahi. Chuin numei hatna lhasam hijongle chun Pathen in phatthei naboh intin, vana kona Pathen in nahin ve jing intin, phattheibohna, sum le pai vangbohna, cha le nao phattheibohna Pathen in neihin peh ding hi kataopi na ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai jin nachunga amaivah savah jing hen lang, chule nangma dingin alungset um jing hen. Pakai in nachungchang ve jing hen lang, hitichun nangma chamna napeh jing hen. Pathen in Israel chate ho phattheibohna ochim ana sei hi, tuni Pakai lhacha keima hi chanu Ningcha kaphattheibohna ahi. Thil jing kholai Pathen alungsetna kidang tah kachang uve. Kachennau vannoi leiset hi lungdon lungjing khoisatna gam hinama jeng jongle tuni kasopiu Lensat le Inneipi, nang phattheina boh dan lai ding ka, Nemneining, Ningcha hi tuni nachate keiho houdan thenga kinei ding kahi kati hi na Bible thenga kona kamu ahi. Hiche toh kilhonna tahsan tah in koumana, insunga kon le houbung sunga kona ama kinei dinga vailhah doh thei a kaum jeh in nakoma kipa thu kasei uve ahi. Tuni Israel chate ho nangin phattheina boh nahi, hiche chanu Nemneining phattheina hihen lang. Kapu Rabban in asopinu phatthei abohna, hiche thucheng ho hi ama tuni nalhacha Hatlou chanu a dinga kataopi nahi. Hingjing kholai Pathen nangin nalhonpi a, hitia chu hahsatna gentheina toh kum jong nangin naumpi a, a inneipu a dinga inneipi pha kahi a, insung mite a dinga bou pha ahung hi thei ngai dingin nangin naumpi jing ding hi nahenga kataopi ahi. Hingjing kholai ka Pathen, tujingkah hung anu in maicham hin, hiche maicham thilto hi chanu Nemneining a dinga nangma Lhagao Theng umpina achanna, akinneina a phattheiboh achanna maicham hi dingin nakhut thenga kahin lhan uve. Tunin ahinkho pumpi a inneipu a dinga pedoh a, hiche phat sungse Christian minu lolhung hung hithei dingin nangin umpi jing dingin kataopi ahi. Ijakai nangma min loupina hijo dingin, tuni hiche maicham thilto ho hi nakhut thenga kahin lhan doh e. Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Kakipah e, phat manthei chan thei tante. Kipa amen. Kin thempu a konin boina ima umlou in kakin ahin chai tan, tuin Emmanuel Church, Church Choir ho Pathen vahchoi la sa dingin phat kahin pen, amaho ahung kigot jing lai uvin, amaho lasa akichai tengle houbung te phat hung hi ding ahin. Houbung te phat ahung kichai tengle gollhang Mangtinlen, Mangpi, Pathen vahchoi la sa dingin kigonpi pai ti chun, kigot gal na dinga chan chu kasei na ahi. Jingkah hi, hom kasah in, mou lhahna a, mi tamna loi tah kahe in, chanu Nengcha hi, thilpha bol, mi kitah hi ding kagingcha in, hichun ama jal in Pathen kathangvah in, Emmanuel houbung chena lhompi dungjuiyin houbung sunga dan thenga pasal nei ding, dan thenga ji nei ding aum ahile, department jouse kigomin houbung in dangka 15,000 hi ana kigotpi jin, kipa thilpeh in chu amasapen in chanu Ngah Nengcha in, hiche hi houbung in napeh kipa thilpeh hi, hingsan ti chun kipa min pe. Le chanu chun, chanu Nengcha, neng ding neng hi, nu le pa thulhuh dungjuiyin houbunga pasal nei ding ti ahitah jeh in houbung committee in kihouna kinei jin, chun houbung chena lhompi dungjui kit in, lekha tahna kinei jin, 17 February, February tarik 17 ni chun, ahin houbung chairman, houbung vice chairman, houbung secretary in, soi kikai in, 17 in akitahdoh in. Tuni chan in imacha boina umlouvin, atechan aumin, injo program kipat kon chun houbung vice chairman le houbung secretary in kitup tena kilala in, hiche toh lhon in houbunga dan thenga ji nei ding ho seipatna lekha jong kijih in houbung in, chuin simlhang katin, jou teng le alhunna ding houbung lamkai ho katin, ning lapi diuvin kiti uvin. Emmanuel Church ECA, PI Churachandpur, Manipur, M Sungge Pastor Area, Evangelical Churches Association, Emmanuel Church a seipatna. Nungah Nemneineng Haokip Nengcha hi Pa Lensat Haokip chanu ahin, December 20, 1991 kumin ana pengin chule December 20, 2009 in Reverend Gunkhoneh Doungel khut a baptize ana changin ahi. Ama hi houbung sunga manchah thei tah le Pathen gingjing mi ahi jeh in houbung lamkai Church Committee in akilen, houdan thenga ajinei mona ding dan toh kitoh lou, ima akimu pon, hijeh chun dan thenga kiimna a Christian insung nom khat semdoh dingin lunglhaisel a kipah tah in kahin lhadoh tauve. Emmanuel Church ECM Sungel Pastor Area, vahin houbung chairman Upa Demang Haokip, houbung secretary Upa Yang Hussein Sheikh, Emmanuel Church ECM hiche hi, nungah Nengcha seipatna houbung in apeh ahin, hiche hi alhunna ding houbung lamkai ho katin ning lapi le department te. Houbung phat chan chu hite. Leiset a hin numei hinkho hi kavet jing e, a kasai. Asolpi anei cheng adalhau uvin chuti, ason jiuve akimena ding. Naji neina a asang asang in, phattheina namka eipeh e. Nakineina a asang asang in, panphatna nei nei o. Tunia pat a nalunga hinkho hi nadalha ding ahitai e. Namalam hinkho hi kivet pan tan, ijunum hise doh tan o. Naji neina a asang asang in, phattheina Gollhang Mangpi la ngaitah in sahpeh uvin. Pute phatna, phat mun lou dingin Upa Demmang ama phat napeh uve. Moulang, Moupu jang ho, pate ho, nute ho, jouse ahin, pi le pu dol, ning le kang a, sa le khang a, nai le gam a khom a jouse, houbung Vice Chairman in lim na tuan se te jong le, mi pu pa hita in, nabonchauvin Jesu Christa minin ken jong limna chibai kahin peuvin ahi. Tuni hin lunghel aumin, mi tamtah in gel le, chi Belnom a pat a Tuinom a dinei ding chu minute 5 lam ti ham ahi ti mai thei u, ahivang hin, ahe hon ahet ahin, ahelou hon chun het nailou diu ahin. Nu le pa tamtah in ahet ahin. Icha inao hijongle, itu icha hijongle, kikhenna khat ahitai, imi ahitah lou ding jeh a hi. Lunghelna lentah, thomhona lentah akinei jin. Tua anu len, kei kanoi a chanu hi, jinei, akilhun dan thei a jinei ma lou hi. Ama alhunna tu lam lhan keiho lamsah kei un tu kimun kachen lai uva. Ahivanga chu lunghel a kimu thei lou hi. Iga kou jong kija pha tho hi. Ajeh chu imi i family hilou phat na chu. Achu mi nai mu phat le kikhenna hi. Kimu kit ding kikhenna, na kimu lou ding kikhenna hijongle anom phat jam pon. Tunin lunghel aumin. Kei hi chapang pen kahin, kapaneo a um nalai hijongle, nang nahung ding ding ti jeh a chu kahung pan thu intin, chuti kikah lah chun pute lang ho hi keiho jong kakimuto man na hiuvin, atamjo, kapalen, ka u lente ho, Sibu kimun langa um hiuvin, downline kapaneo aumin, kanuneo aumin, chule mun chom choma tamkhat hi kimu vangpi kahilou jeh in koi koi imu vang, pute ho jouse, khatvei hung ding teng ute, Kuki mun langa pat a hung hen lang. Chilang, tia khun kounu le loi ho se, aote ho se aumin. Ama hi, apu pa jong khet lou, asapon na ma kai ti jong pai hi, pate ho hi khat hi. Ina nao pi jong jong kapa hi. Chuchu akikou masang la sa sim chai sa na koi ji. Tabang te chat chat hi. Kipa min. Tamtah kahung lou vang uva hi, ning ning a jong kaum ngai thei hi. Chuin keiho hi, kapate thum ahiuvin. Kapalen aum tapon, keipa aum tapon, kapaneo, kapathong, kanuneo adam nalai jin. Chule, tunia ilhah diu nu Ningcha hi, anu hile, kei hin kanoi a kanaote ho, numei nga aum uvin. Hiche lah a chu, kasang ani nanu cha, Lailam Lalinsat, ama chanu ahin, chea chu kei chapang cha jongle kahung ding ahin. Kanaote ho hi, mihon kei Tuinom a nung ka u dan a gel jiuvin. Ajeh chu, kiham, tu a kipam soso le in tu a kipam nailou a hi. Naote ho jong hi, min ka u ngen a gel lou in jongle, kanoi a numei nga ho lah a, nu cha hi ti ka ja ko to hin tin keiho langa. Chun tunia adeh in, akilha ding nu, tunu Ningchang hi katu hi jongle chuba anu asei banga hi. Keiho family photo a ho, charang ana jao hi. 2000 hin kanu le kapa hi, kaga puidoh in. Amani hi, amani Kuki mun a pat la hung puidoh na ding hi. Kum 3 phat lut ahi. Kidol, kidol ding. Te sion tin hang ta. Nung uvin aloi agu jon ngai uvin. Langa loi tha pai, loi la pai tha hung sim ding. Chu angap la lheh jeng uvin. Hin dan kikhel angap la lheh jeng uvin. Tia chu. Aneo le pa koma cheng tan ti ding la chapa dang na ni bang kun. Ima chen khom lou uva ahilou le, nong hat mo la hon le, nong kithei da la hon ta ding chen uva le, boi ding ahi ta, chol thei ta kilo la. Kan neipi toh, 2000 a hi, Ningcha hi, in kan pi u hi Kuki mun a pat na. Pi la pu an kikan thal hon a, naote ha, Pi le pu lhamonna ding hin tin tia ahi. Ka family photo ka vet le kei jong hi ka chenpi lou kha na ha um behseh hen. Ana um peh in. Adang dang ho jong, pute dang ho jong hi ana um peh in jong, ana um ho kit na hilou in kisei da tan tin. Jovan nu na sei banga chu, Navodaya hung kai ding phat na class 6 entrance a hung pass phat na chu, hung kikhen u ahin, tilou le tuni gei a hung kihol ka lha mai thei u ahin. Chu insung mi kahi nau, ka ga phondoh hin tin, ahi din jong, tute ho, jini um soso ta jong le, tabanga dan thenga kilha hi, Ningcha hi tunia ka tunu hi, keiho ka tute lah a, apatna ahin bai nge kei ta jong le. Hichun ama jal a kei jong phat kan nei thei jin, ka tunu chunga jong kipa thu kan phong in. Tua, hitabang chan ding kan kho kha a, adin anu le apa chunga kipana kan phong in ahi. Ningcha nu hi, kho behseh lou vanga, ka lungchan a nasa hi. Keiho hi ka pa hi ana sting ana kho in. Inform kiti ho jong hi, ama phat tep vanga chu minute khat ka tou ve thei lou. Chi phat lou, chi phat ti. Ama khat ni ve le, rules and regulation an pal kei jin. Pa masa ta hi kithing ama hin. Adonbut ngam in. Ve jong hi, ni donbut ni te avo le. Aju na che lou le vang, pe ham tho thum le mai. Chuna chu lungchang pha kei la ahi. Pasal a hung pe lou cha khat ni ahi. Ahivang tua hi kihupi lou chu, aniam pen chu hi kit in tin. Ti ham thil, mo dan thil ne la tuni gei jong hin, lungkham na ta na. Keiho hi kati, na chate, te la hi khit te tiang. Akisukha jong le, kei he jong le. Ei, pi pu na nai pi pu chum dam ya, si ki si jong ta, ti ho hi di na ma hi. Jong le. Mani tao ni tin, tunia tao la ka ko ho chu ka kipa pi na chu ka la ko tin. Ka tute ho hin, ka tute keiho langa kisei masa lang. Keiho langa jong hin. Ningcha nu le, cha nao Lenpi nu, Vaikim nu hi. Insung khat a lut khom ahi lhonin, upa jang khu hen, Moa ka tong chi lhonin. Amaho hin, ka naote ho hin, kol chung te dei dei set uvin. Chuti kilhon in ka tute ho jong hin, kong sai ho dei dei set uvin. Min se so da, tang ka kisei le. Alen pen nu Boikim jong hin, ama loipa jong, bu mama hi, lang ching ho, kong sai ho ma hin, tunia, tunu, Niamlin, Ningcha, Helamchal a, Tahpi nu jong hin. Midang momo dei kihin, Hengoulin Khongsai, Gogou mama, amin na agou khat, ja agou ja agou dei kihin. Tanga agou pui ding ho, tunu pui ding te ho. Ka tute ho, nangho, na dei mong mong in. Amaho sang na sa jom nang le, adei hi ben nangho mong mong na dei dei ti, ka pon to ahin. Chulanga hin, ka kinepna tah khat chu. Amaho hi, i vetna hi tulai khang a dingin, tabang behseh mopuina a, tehse lukang kiti ho, um behseh lou hi. Be pao, vavang ko an kinu thoi tama, ka mo mo je, mo dia mo je. Be pao, vang sa tina bana. Atam lou hi, ho na, pastor upa, Pakai natong mission worker, retire, anu, atong, lai nang hi min. Ahi di in, jang han jong ka sei ta in, mo la a, ka la hin a gamla pi in upa Thangsei. Jiri ba ma ma hi in, amaho jong, tu chung sem dia, ordination hung la, pa, sa khat ni hung lau kha in. Ama nei ni ha he hi jong le, kinei na chung chu kei hin. Kana hetna pat le, Pathen a natoh na ho service, a pension masa pat na kan he, ka ngailut khat hi ama jong hung jao thei in, pa te dang dang ho hi vin. Ho, jouse ka vetna hi le, ka tunu lhunna ding hi. Ama jong houbung upa, apu Jangphen, pute lah a khat ahi in, Pakai thempu insunga hung kondoh tute khat ahi in. Apu Jangphen, upa Jangphen, aum talou. Tua lhunna ding jong, mission worker aum talou, Pu Jangphen. Insung chule, tunia hung ho, Pakai natong ngan, Pakai, acha thempu natong ngan, insung a galut kit ding hi, ka lungmonna le, hiti sa jong ka kipana ka la phon ahin lang. Chun tuni hin, sei ding hi tamtah aumin. Kei jong hi ka din ngap lou ahi. Loipa, pastor pa, minister pa vang kei jong alunga lungop ka hi in. Chun tamtah ka gel in, nasat, thu ka sei theina ding a kei jong hi, tah lha pat a ka ha ta, kahung kitao hi. Hichu, Chapang cha kihi vangin, nute pate hon, ina dalha masa, ina madalha jep le, akilungneo nalai jin. Tu thusam chu ningkum bang chu kahile, chulai a api keinu jong dam nalai hen lang, chule, chulanga, ningchapa te langa jong, api, amin jong nu, panu Hatkhonnem dam nalai hen lang le, Hatkhonnem nem ni ning hi. Tiho, ningkum cha kagel in, tiho, kagel in, thil tamtah ho hi, akilap lal chat chat tabang in um in kagel in. Hilai a pu hen lang, khulanga pi mama pu jong le amaho chun, majap chun, ina dalha tauvin, amaho dalha ko kum 7 jou lang ngan ahitai. Chobang kakigel in, jong le, Pathen program hi chom hi in, tuni hin, pute tia, kihon jong, tuni hin, tunu chunga kakihouvin, chi khu chi kan bolpi uvin ti ding jong. Mang kakihou mat ding ahiuvin, thil neo neo ho jong kasei got le kanu vin tulai chu chu kisei ngai tapoi, imacha chu chu ipi la kisei ngai poi ti. Hia chu, hia kinun da lou, mi ho thu ahi si kisei nun ding ta hi ma jong. Iham ite ho in, ute dang dang ho in bol thei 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 pua, thil pha bolpi thei chu chu hin hin. Tuni hin mi lah a hin chi khu chi kabol ve ti dinga lah ding jong chu. Ma jong kahin kong ding pouve, jong chu ka pun to hen lang. Tuni hin kagel a hile, adeh in achaina hin, tunu Ningcha hi thusim ho tamtah anu in seitan, ina jong kaum khom man ahiuvin. Anu in sei banga chu, Navodaya lut jou le, ahung doh le insung genthei ni jeh a chu, kapa hi, ama tah kanga sum ho ding hi, khat beh kithopi thei le, tin company lah a toh thei thei ho le, apodoh kit in. Kei chu ajing jong ahin lap tin nam tia hi, kalungkham thim hi. Phat um tah Covid aum le, natoh thei lou pan, hung doh na, na, chuti lou le, hung doh lou mai thei. Jong ni nai lou mai thei. Chichan gei hin, amaho hi, hom tham hi pouvin, Ningcha le anaote ho jong le, anu le apa hi, naote hi, pachatna kahin pe nom in, chate ho hi lungneo le hile koi khan in, nikho tha kilo a, hijongle Pathen tha sunga, pang keng keng a, nupa lhana, kichol lhana, tunia, tua chan ta pin, kin ho an bol doh thei na, chamang to na nei lou ding in, nu le apa chun kipa thu kahin phong ding sin ahi. Ahile in, apa le, pa le kam le, pa neo te ho, pa le dang dang te ho, tua. Amaho hi apa te ho pasal nga hi min kahet thei lou le, mo se kasei thei lou, mo kasei ding tauvin tin. Kahet na choi le, Kuki mun kachen lai pi a 81 langa chu, akot kum a chun Five Brothers Cottage ti khat na. Chom thim nung a ki khat ta khat chu kalung a hung kilang ti a chu hi ham kati hi. Tu ka a, ana pin neo la la mon ku ti. Pasal nga hi la pa te hoi, ma jo hung ku na bin tin. Jongle, ipi ti ham, Suhlal, Khoilal ti hi aum hih uvin. Chingthei tah a, niam khel cha, khosa chi ahiuvin. Chutabang chun kingai tah in sung ahiuvin ti hi. Ding tuni Ningcha kin jongle, naote ni, mi ni tah lou halam jeh a chun, abunna te ho, Boikimpa le insung te ho, chunga kipana le, lungsetna ho le, apu te ho jongle, akihom khomna ho tam le hile. Amaho hi, pi le pu damna chu nui nui khom thei jeng u. Boikimpa hi toh lang chu aha, tu langa hi, athalhom lang hung ha, hung pon tho le min. Pasal tan ha pot tho pe lou hin, bul pe lang chu, ise kichi ke kho sa lou hin. Atan ma chu kim lang hung to a le chun, anung ha lou se cha, nung hai sa so ke ja, nung hai se la pot tho di. Ato khom a tu yang ka mu lou chun. Tu nei so ke bang ba hi. Nai cha cha hi, um ji hi min, hoi lai lai, tu ka lang ke ham to he, ki sin ke pon tabang, insung te hi, hi mo lo sin chunga, ani gang te ho, chunga gang pa tu ka pon hen nang ka sei sin ka nao te ho, koi koi hung i bang, khat de hung ting ho, hung hi, kimu to lou, thil hung se dam se na lai den, wa kin hung ting ho. Chia ta pin kei nu ya hi, e ba nga mi le he u chu ti thalo ti na le, kei nu ya hi. Ning chen nu hi, ni na hi. Athum na chu he ba, ani na ba ahin. Ti na he ni, la do e na ba min mon, ka min. Angana Ningpi hi koi langa ama? Ka ding khom nga nga ba khat ve. Sire ding ding mo na, ata aton ding ding. Tin, cho hi hi, kama Ningpi kom na tin tin. Pathen lungset dam kimcheh nalai uvin, tia chu, tunia hi, achanu kilhah ni a chu, phat themkhat le jong le, kahin dilsah in tin topi tauvin lang, Vala ji din uva le. Ta hung ding de hin. Phattheibohna hi pute a pat in tamtah kisei nom nom le. Pathen a kona bou phattheibohna um ahin, apute kama hi phattheibohna mihem le mihem a umlou ahin. Hijeh chun tuni hin Pathen Bible thuhing khat hin sim kating, chuchu katunu Ningcha vailhah le hung tin. Psalm number 20na chang 4 chu isim a hile, Pathen in nalunga nadeichan nape hen lang, nathilgon natup jouse jong nabulhit peh hen ti hi tunin Pathen thucheng a patna tunu Ningcha kavailhah nau ahin. Napi napute hon kadeisah nau chu Pathen in tidam ludamna nape hen lang, chalam nauvin inchen lochen phatthei naboh hen lang. Amavang nathi nagei a, ajou a Reverend Pu in minister pan asei bangin, akhatna chu Pakai mina hinga, Pakai Pathen mina thi dingin, chule Christian insung khat semdoh tei dingin Pathen in phatthei naboh hen ti tunia napute ho jouse thalhenga keima napu in kahin phondoh hen lang, chan chu keima pan chan chu kakipah e. Pathen vahchoi la sa dinga Nu Nemneijem in nakou ding u ahin. Aban le, mou in houlimna, mou dinga ilhah ding nu in houlimna ahin nei ding ahin. Kei chu kaga phondoh masat hen lang. Pathen vahchoi la sa masang hin, tunia ilhah ding nu hi koi chu amudoh le hitobang kin hi agon ham ti chu eihon ihetpi nom uvin. Tulai hin kilhahna hin iga bol jiuvin. Ajotna ding, a inneipu dinga ajot ding pa chu tuni hin eiho jouse jong in amel iga mupi nom uvin. Ama keu keu in amu jong chu phapon tin eihon jong iga mupi diu ahi. Hilanga Hengoulen ahi e, ama hi, Ningcha inneipu ding chu ahi, kipa me katohpeh tauve. Pathen vahchoi la sa dingin Nu Nemneijem phat ana peu hite. Bye bye. Nungah Nemneining, Ningcha, ama houlim dingin phat ana peh ute. Amasapen in tuni nikho phat pha eipeh uva Pathen thangvah in phat lang. Ka ngaito a, ka kipah in, ka ginchat sanga hoijo le phajo a mipi hon nei um, nei hung um hi ka gel le. Kipa thu kamchanga sei te jong, kamchanga sei a jong na, sei jou hoi eipoi, nei ngailutna te ho le nei khotona te ho hi tuni hi athah beh in akilang in, hijeh chun Pathen ka thangvah in ahi. Ban le tuni nikho phat chomcha hi hen lang jongle, eihung lhahpeh u, loi le pai te ahin, ka insung mite ahin, tuni ka kipa nikho a eikipahpeh thei dinga neihung lhahpeh u hi nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Ban le, injo a kanu le kapu in hei sei ma bangin kei hi insunga kanu le kapa toh jong umkhom man lou kahin. Ka neo lai a pat na hi kapu te koma ka um, kanu le kapa koma ka umna hi chomcha ahin, hijongle kanu le kapa hin, i umkhom hijongle taona hihen lang, tahsa langa tilkhouna hijongle eikithopi mama jing un, tuni mipi anga ka din thei jong hi kanu le kapa te tilkhouna jal le kapu te, kapi te eitilkhouna jal uva tuni mipi maiya hung ding thei kahi ti hi kakipana amaho chunga jong kahin phong kit in ahi. Ban le kei hi inao um kha be lou, houbung a jong hi kimang kha man lou kahin. Hijongle houbung mipi te ho, nei ngailutna te ho hi aloupi in kilang in, ken kapedoh sanga phajo le hoijo a nangho in tuni lom tah le kipah tah le thanom tah a hiche kin te ho neibolpeh u hi, kamchanga sei a lhing jou lou hijongle kipa thu ahi vel in kahin phong kit in ahi. Achaina pen dingin, khanglai te jong hiche kin le a dingin tepna kana nei in, amahon jong kipah thanom tah in decoration hihen lang la jilna in jong phat tamtah naseng uvin, hijongle phun noi lou hel in, eingailutna u, eikhotona te ho hi, atoh le tham a eivetsah te ho hi kakipah in, hijeh chun kakipah in kivetsahna dingin ken jong khanglai te kipa thilpeh khat kanei nom in na. Lungset tah in khanglai chairman pun, kipa thilpeh imu la pi phat. Tuni phat na, thil atam jong kahin bol jou lou in hiche phat cha chu, a piece a sima 23 kahin pe hi, khanglai ten kinel cheh na diuvin. Tuni, kei phat man thei chan chu tante le, aban le, a last na dingin nabonchauva chunga tuni eingailu a, eikipapi a hung jouse chunga kaloi kabol ahin, kanu kapa te ahin, kasopi ka u kanao nabonchauva chunga kakipanau kahin phong kit in ahi, kipah e. Kipa umin. Tuin, phat mang ding hi mi khat ham ni ham aumin. Hiche phat in peng kating. Amasa in, Ningcha a classmate ho, JNV a classmate ho, in phat chomcha kamang nom uve tin, amaho ana go uve tin. Jou teng le, Moulang insung miten phat chomcha khat aga mang nom uvin, chuteni chu phat atol uve tin. Kahin dei deu hi thupi chu ahi ding pon, reception a chu ding koi jeng thei hita in, ahin kum nga kum gup lang hung kiloi khom. Ma tua ama dan chenga kinei ding ahi jeh a hi, kakipapi nau le kakithanghatpi nau hi a classmate ho hi, kaphondoh nom jeh uva chu, hiche thuchang hung phondoh dinga hi hung dingdoh hi bou vin. Tun kaloi ho chun, bel ahi bou vin kape diu hi. Bel chu hin chun nang, chu kape doh le keiho phat kisai na hi ding. Tu sei thim lou hi jin, sei khel lou nang kingai lou tin sei phat sanga Pathen min la ti. Tuni nikho tabang hitabanga nungho khankho le houdan kivaipohna le kipah khom thei dinga i um hi, i vangphatnau achung chung ahi. USA Myanmar a gal do panga imut lou ahi. Eiho lah a kipana nikho Pakai in eipeh u. Kipana chung chun in ding lou thei lou a kakigel a ba kaum ding ahi. Abeh tah a Emmanuel ECHRC hing sot dam sot in lang. Hiche mun a kipat na pahcha hoi tah khat in namtui khat Khongsai insunga dinga neihin thot lut peh u hi. Naboncha u kipa thu ka hung e. Aizawl pahcha khat. Le hung le toh pen, pen a tui nom, tui, ana ma nom, tui nom, pia ga le, pia. Ala Khongsai insunga hung lut kit na. Pana chung chu ga. Chuban kit na tunia kilom tah a pi le pu te cheng ho lamkai cheng le pu nu pu pa ho hung theng te. Kilom tah a, phat achai chan a nung bolpeh na chung uva. Nabonchau chunga kipa thu kasei na khel a. Jing le, tuni le, kakipui diu hita tin, ijong le kakipui diu hita. Kipa u tah in kipa tah in kajot diu ahitan. Keiho kipana khel a, khonu khopa ho, haosa, pastor ho, hung kikhom jouse jing le, thingtui cha kon khat cha cha jong le kipana cha, nei hung lotpeh diuvin special tah a kahin tem ahi. Phat nunung phat kile lam hijong le, phat chomcha, ngai tah a kahin thum chu kipa sei pum in chan chunga tah in kipa e. Inneite phat in tin, inneite phatna program a min um dungjuiyin Upa Neihkamhou Kim, ama in phat chu in lam le kipa min te. Masa in tunia kin thempu a eipanpiu Pastor pa hin, le conduct ahin, panmun nei ho jouse. Chuteng le mun chom chom a ho lamkai ho hen lang, mun department chom chom a lamkai ho hen lang, insung mi, tute lang, pute lang, ningcha ngailu a hung ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuchung program hi abul til ahin, neocha mol hip hip dan hin ana kigong in. Ahile mihem lunggel le Pathen gel hi akibang poi ti hi kamu chen in. Houbung lam ho kithopina le khanglai ho phatthona jal in Emmanuel Church langa, chuteng le keiho insung langa dinga pute ho, tute ho, ani agangte ho, chule loi le golte ho panna jal hin hung kisem, hung kisem in, tuni nikho hin kilom tah in program imang thei u ahile, insung ngailu, ningcha ngailu a panla ho jouse, lungthim tha le jung, sum le pai nei le gou hin sem ho jouse chunga kipa thu kaga sei ahi. Tin, lai houbung hi kan kipapi mama jing in. Houbung hon pan eilahpeh uvin, khanglai hon pan eilahpeh uvin. An neite lang hi olmol hel cha hin, keimaho kin bouseh kakiboipi uvin. Program hi henlang thil ijakai, decoration ijakai hi, chan geiya panlah nau hi, houbung ho khanglai ho chunga hin abehseh in kipa thu kan, avela kan sei kit ahi. Chuteng le, anai kom henlang, agamla nei matalang hijongle, tuchunga hin card akisem poi, group ho le EPM phone ho akihetsah ho taute. Ajat achang cheng chu hung hi. Card kihom hile chu, card kipe pe hung kiti ding ahi. Card kihom lou insung ngailu sese, ajat phat sese hung jing ahi jeh hin kipa um kasa dehset in. Tuchunga hin card pe khel ti jong um poi. Keini kou poi ti ti jong um poi. Ahinla kilom tah a hol dimsetna nei ngai nung khom u hi, kipa um kasa mama jing chu ahi. Hitabang hou lhah ni hi, amopuite ding hin chu, kipa chu um tho nai. Amo lhate langa dinga chu, Pathen jal a itia akipa la chun, kipa housan chu anom nai. Ahinla, Icha inao khat mi phung kachang ta ding. Kimu jing ding hita jongle. Mi a hita. Kikhenna khat chu. Jou la ka pupa bana sei banga chu. Iti khat chu hi chu igel doh phat le chu. Dipchatna khat. Ipi ham khat chu mihem in ahin um e. Tile, Nengcha apate ho hi, jouvin apu in asei tai, nga kahiuve. Pathen jal in tunin jong kabonchauvin kakikim uve. Kei hi alen pen chu, program a chun, mi upa ahi nai. Apa dinga chu u kahi nan, akilhanu dinga hi apa len pen u kahi. Naote ho, kahin ja ham khat amu in apate ho. Lai la ka jao lou hi. Aneo pen, pasal la aneo pen, Seiboi chu hi. Ama jong hi tu chala, langa ko jao, lam nung bai. Kit nalai hi tabanga chu. Ipi jou khat chu ahi in. Damin um nalai uvin, anite ho jong. Damsel in adam kim nalai uve. Anite ho, keiho lang hi, anite ho kidinsah u jongle, lang ngan chang koi ding u ahi, ikim deh lou ding, ahijeh in koima dinsah da jeng kating, apate, um chun chun lai, ama, kei tin kimong mong mong ding kit diu khat e. Tun di ko mo khat um lou kati pa chun na kahi ve pa me to. Chuin, langa pun, o, ne le ni di khat e o. Ama hi Simo la um ahi. Ka upa pen u, kei ko kingah na diu ka upa pen u. Ka u Lengin nao ahi in, ka chungpa ahi. Abana hin, nu hung ding te diu. Kanu Ningvei hi kapa te ho kapa neo. Tu masanga ina da ka kapa le thang in neipi ahi in. Jongle aman chate tute ngailutna jal in ahung hung in, ahung toilut in ahile, ama chunga jong kipa thu kasei e. Abana hi, abana hi le kanu ahi in, ama hi tutua dinga chu nu a, amani hi nu a kanei sun sun u, ti dan chu hung kan sa e, pa me. Tun, Lengkhulal, tamjo neo tin, Galbung haosapu kapa Demjang chapa ahi. Le Thangboi. Ama hi Upa Paothang ahi in. Keiho kapa te ho, aneo pen pa chapa ahi. Thank you. Ama tu pi chu ka sei ko ahi tin. Teng le achaina langa. Jou chun insung upa in houlimna aneina chun, ahin seichen tan jong, thakhat la seichen be diu nom khat aume. Nengcha nu le anu Len kah na thu chu themkhat ahin sei vang a chun themkhat la sei diu vin kati. Pasal nga kahi vin, kei le Nengcha pa hin amani ucha hi kalah a, a u in a u kakilah, anaopa in anao kilah le. Chikah lah hi mi hetthei lou ho hin ana boi kaji in. Thakhat na hung hung kong jan ahi in. Ajouva upa ti chu amani chate alou man na ding pa chu ahi. Chu ka sei lou ahi. Teng le, kei hin kasei nom tamtah aume, chule program khat kinei ding hi langa sei ding chu adang sei sei kikhen tang kati. Langpi a tua chu kan sei chu hin tin. Abanin Nengcha pa le Nengcha nute ni phat hin mang uvin tin thilpha bol nom jat ham khat anei jiuvin amaho phat chu pen kan sei son in ahi. Amasapen in phat pha eipeu i Pau Pathen thangvahna kan pe masan e. Kipa thu tamtah nasei ta jongleu hen, tunia i lhah Lingnu Nengcha apa hina dol in, hiche moulhahna program a hung kalsong, sah le lhanga nu le pa te ho, pi le pu te ho, chule adia gamsunga pastor ho, lamkai ho ahin, chule hiche lai muna houbung kachan khompi, houbung lamkai ho nabonchau chunga, kachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tuhin, adeh in kipa thu, sei tamtah chu sei tauvin jongle, nang neo khat kasei ve nom nai. Adeh in, houbung mite ho, houbung nu le pa te ho in, adehset in ngaituna tah einei uvin. Tuni program loupi tah houbung in eisempeh jeh un avel in houbung lamkai ho chunga achung pen kipa thu kahin phong in ahi. Chule tuni phat na minister a eipanpi adeh in area pastor pa chunga jong, tunia kilha ding nu apa hina jal in ama chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin, ajeh a ka u in asei ban neo khat kasei doh nom nom in, ka ga nan lou jeh in. Adehset in kanao, Helang, ding tu la sang khat. Helang, Lalang. Chulang ko ding in ajeh a chu langa tousah le dan ahi in, amun na kilang lou jeh in. Tua mun ding Helang hi keiho, Kolchung te, hijeng kating na, chomse me lam Kolchung te, ka upau, ama hi, ama kakinepna diu ka upau ahi e. Chuchu, ahung khom ho, hitin aphon doh hen lang. Chan gei a eitopi ho, hung khom ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tun kipa, thupi nanei pai jeng utin chu, kithopi dingin, Amasapen in, kipa thilpeh gapehna dinga, ka umna, kathi jong le kathipi ding ka umna houbung, kipa thilpeh khat kape nom masa uvin, amasapen in, houbung a dingin bel khat kape nom uvin chu hi, houbung secretary pa, Pa Jamsei in, lungset tah in hung lah ding kipa um inte. Kipa thilpeh a, insung miten houbung ho, hithei kham kham a kahin pe u hintin. Kipa um in abanin, tuni nikho a, minister a eipanpi u, area pastor, Jamta, area pastor, Pastor Joseph, ama, Chule abana, yes, ka sei be kaning katin, kei sei ding a hat a kakigol le, ading doh sei na sei neo na sei thou thou in katin. Kei le ka neipi, Pathen in go eipeh chate lah a masapen Ningcha ahi in. Ningcha hi ahung pen lha, ahung che thei a, ahung che thei masang se in keini koma aum in. Ahung che thei a kipat in, apu tun um tapon, kapu, Tesipi le Tesipu hin, ka umnau Pu Jol a hotel khat abol lhon in, hichea chun kapi le kapu koma ana pansa in, amanin, ana kisil lhon in, ahinla phat chomkhat jouvin kapu in ajou asei bangin, chenlung ginmun jeh in kapu in, kapu le kapi hoi hin, kapu kipuidoh ding phat chun, chuchun katunu, kachanu Ningcha jong akipui uvin, keini jong kapedoh jeng uvin. Tuchun, phat sot tahpi kapi le kapu in tabang chun, themjilna lam hen lang lhagao lam thu jong ana khoukhah lhon in. Nahon gel lou chun keini khoukhah dan na gel mai thei u hi, hilou ahin kapu Mang le kapi Hoi, chule ka um talou kapi le kapu, amahon eina khoukhah pi uva, chan hung pha ahi. Chun amaho koma ana pansa in, JMV a um in, JMV a um in jong kum khat nang khat bou ka um khom uvin. Ka um khom u hi phatah in kisim in lang hile, kum 5 jong kum 6 jong hung lou mai thei hi, adang sese kapu ten, tabang se in simpi uvin kapu te chunga kipa thu kaphong in kapu te jal a kape in ahi. Toh kilhon in kapu, mipu hin an pun, kaseipeh nom in kapu le kapi chelanga hung ding khom hen lang, pun kasei khom ahi e. Amen. Tuni nikho a kon dinga eipanpiu, Pu Lethan Dongar, houbung a dinga Joint Secretary in ama, insung miten kipa thilpeh ape nom uve. Abana Upa S Paungam Haokip, phat patna taona in amanpiu Khanglai Chairman pa ahin ama thilpeh kape nom uve. Chun abana Upa L Jangkholun Haokip, Vice Chairman houbung Emmanuel ECA Church aman kati le kape nom uvin. Tuna bana Upa Jamsei Mate, Houbung Secretary, Houbung Helena, panei la piu aman kati kape nom uvin ahi. Chun, kichaina hijongle, phanau jouse kum khana dinga taona imanpi diu Reverend Doctor T. Jamkhothang Haokip ama jong thilpeh kaga pe nom uvin ahi. Reception a um ho chu thil kape nom uvin, nahung thei diu ham? Reception a lang chu hung uvin lang, amaho hung jing lai in, thilpeh kaga, abana hung uve lang na, uvin na, lungset in. Reception a ipanpi u, Pa Khaiminthang, Church Committee member ahin, Pa Thanglenpao, Secretary, Mission Department ahin, Pa N T Ngurjan Haokip, Houbung Finance ahin, amaho changin, tuni nikho a reception a eipanpi jiuvin, amaho kipa thilpeh apeu te. Abana dingin, tuni nikho a Pathen vahchoi la ngaitah eisahpi ho, abana dingin lutsan nau uvin lang. Pathen vahchoi la eisahpi ho, Nu Niamsemhoi, um le chulanga, kipa thilpeh kaga pe nom uvin, Nu Niamsemhoi. Naosen boi hintin, atepu Upa Jamsei, lungset in la, kipa nante. Abana, katunu Jejem. Ama NCM a che kit tan, katute ho in, ko ve hung la kile kipa mente. Abana kachapa Mangtinlen Mangpi umam. Umlou in, tin umlou ahile, anu in, la kile mante. Chan chu kipa thilpeh a kaga pe thei sun in tin, bol thil sei kilom na le Pathen min kingaichat in tin, hiche program ichai teng ule ahung jousen, kipana jal a inkong isol khom cheh diu, ti chu, tuni kong ho jouse chunga, Pakai mina insung mite dinga tina kanei hin tin, seikhel seivang non tina kanei tin, seikha sumang le to to, Pathen in ibonchauva ding Pathen bohpi tauvin kakipah e. Kipa umin, insung mite a kona, kipa thuseina le toh ding ho bol tauvin, iphat ho jouse damsel a ichai jiuvin Pathen thangvah in hen lang. Chule mipi ho ahin, panmun la ho ahin, kitup tah a iga lah thei u hi, ikithokhom nau hin kabangchan chunga kipa thu kaga phongin, phat ichaina ding uvin, ibonchan ding u hitin Reverend Doctor T. Jamkhothang in, an kong sokhomna ding le phat u kong khatna, taona ding le, hi, mipi bonchan ding uvin. Ingailuva, hinsing Pakai Pathen u, nangma in, chanunu, tununu, nilcha kilhahna, kin gon, kana gon u chu tua mangchai thei nei pei tah jal a namin kathangvah u ahi. Hichea kimang ho, hung khom ho jouse jal in namin kathangvah kit u ahi. Kikhen nung le Pakai, tuni kin gon kihou louva, jing nikho a kin gon anei ho jong, nangman dam le pina lolhinpi in napanpi kathum peh kit u ahi. Amaho jouse jong Pakai, imun cheh lhung thei dingin, na venbitna khut a kakihopsah kit u ahi. Inneiten kipa jal a eiluidoh u, an kong khu kajon khomna diuva, lungset them Pathen phatthei neiboh uva thahatna kingailutna le thu kin gon lolhinna neipe jo diuvin, kikhen konin thangvah pumin Pakai Jesu min kathum doh u ahi. Amen. Kipa umin, tuni hi Pathen in eipui jal uva hi, tua an nehom diu hi, ipi ti le, aphatchenna mong mong, athu hetto sese chu, mong napuidoh theina ding u le, ahilou le, insung kikah uva itobang bang um am ti chu, achaina a kivailhahna ding u, hesah ding u, khat chu, sei lang kate. Ho jou teng le hin, hinkho eiho, Pathen phattheiboh ichanna ding uvin, hung gamkon langa, ipa pastor pa in na, an nei taona, Pathen koma phattheibohna nei diu na kiging in tin. Hin jan kha hin, nan pu ho chu, naote ho, insung tu le be toh, seikhomna, houlimkhomna akinei. Hiche kasei lhah ho chu, kan sei lou ding. Nangho in na kichin jing ding u toh, na het ding u, kan sei lou tha ding ahi. Nan pu chu, man lamkai in 50,000 ahi. Dah dingin bel khat pu khat ahin, khi dingin 3,000 ahin, anungjui 500 ahin. Anungjui sen mai khai na, 500 ahin. Hichea anungjui, nangho hung kiging u. Ka vailhah nia na kitam ging u le, nangho ding. Na kilhom ging u le, nangho ding kati pen chu 5,000 na. Hung kiging u. Hiche thu chu kasei khom. Man lamkai chu kasanpi uve. Dah jong chu namu lou jeh in bel nan pu chu kasanpi uvin. Hi hi ken kana vailhah uva chu, kana vailhah khel jeh u chun kei themmo kachang tai. Ahi ding doh chu hi vang chu hi hi ding ahi. Hichu hi hi lang pen tulai imu thei u thil ahi. Dah ho chu la hahsa ahitai. Hiche pen pa hi, hi chu hi a ding kana ti lou jeh chun, insunga chun kei themmo kachan tai. Ahinla, nan pu uva, kasanpi uva, godown kathar phat u chun, ima kanung sei nom tapoi. Hijeh chun, kasanpi jeng tauve. Ahinla hiche hi, kasei ngah nau, insunga hi che jom ta, che jom lou ding. Tu chunga pa chu ana kisan ta ji thu ahi na. Availhah pa in kavailhah khel ji ahin, nangho navang u pha ahi. Hiche vang chu, dangka 3,000 hi kanung le lou ding ahi ve. Tengle, sil meikhai, api hung jao ta, chu meikhai. Jong chu sil gol khat in kasim pi tauve. Tengle anungjui 5,000 chu, kakhan gon u jongle, apharat de ne ka ko mi. Bile ipi ngai poi, dangka 5,000 hi, jou thum in lahpi taute. Tiuvin dangka 5,000 chu jou thum in kalahpi uve. Pi ni lamkaina jou get chu tua hin, pi khat lamkaina chu, jou nga. Nakhum doh pai ta. Le tua hi nabat nu chu bet ti jeng ding nalou ding ahi na. Ito kisei ngai chu ding. Tua avat chu pi khat lamkaina jou thum. Pi khat toh. Gol ni toh thum. Hichu, nabat nu hi. Kana chu hetthem lou pi um kha. Tia le, hiche hi. Keiho chu pi ni lamkaina jou get ahi. Tia pi khat hi, gan khat hi nu lam chu chop pha ni le. Khat, sil khat nan khum uva ahile. Adang chu khut beh talou mai thei na. Langpi khat na chun. Tia nu lam chop pi phat le, sil khat. Hung kiti nu le, keiho nu lam kachop pi kit u. Hichu, kivailhah nau hihen lang. Chan chu, ole sei, avat um ti mang. Ajou teng le, nang an ne kichai chai le, nang in palanga kon program neo khat neo tin na. Ti ding phat le chun nangho gari jong kan tol u tin mi jong um talou ding na. Hijeh a chun thil ho pehlou na le, ijakai chu, tuna list paten in sem me kati uvin chu ding jeh a chun na. Nangho nang jo chu na ki receive ma, kunau thakhat a kipat doh thei ding in hung na na. Kino be pon tin tu hi pung jong na. Tin nom ta in kisau te. Houlim nom jong houlim u tin. Houbung program ahi jeh a chu pate ho jong thusei nom tamtah um sei thei lou. Chanu jong hil nom tamtah um hih thei lou na, eiho chang hi phat nung hila ngai. Sei ding bol ding ho chu na bol u hite. Nga na he la le, nga chu nang na kila ding, dang jong mo na pi. Bepa. Ijat um am? Ijat um a? Ijat ham? Pakai na lungsetna jal ka jo. Tujing chan. Kipah thei a nei sem uva, ka pi ka pu khankho khonung sul nungjui thei a, khankho nungjui thei a. Damna phat pha nei peh jal in na min theng ka thang kipa thu kahin phong e. Ka pu ka pa teu khonung ahi, chongmo ka kila, chanu chapa. Chong le mo a ka kila na chung uva, khankho nunkho le lung saba ne khom a. Cheng ka tu khom nau. Kan kou te phattheiboh a, tunia ka kipa bang uva kipa hung thei dingin le. Ka thulhung te nge, ma, jui a chamkim tah in ka man thei nge. Ka neo phattheiboh un tin, na lungset na panpi kipa thei kumin, na panpi na Pakai Jesu min in ka tao. Amen. O ka nao boinu, Pakai chun eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o, Linchitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa pha lang